Kuzakubanzima kakhulu ebantwini abahlala ematyotyombeni ukuthobela imiqathango yokumiswa ngxi kweentshukumo. Iintsapho ezininzi zihlala kwigumbi elinye elixineneyo, ntoleyo itsho kubenzima ukuzivalela ngaphakathi, uphinde futhi ugcine lomgama ufunekayo wokugqagqana kwabantu. Akukho zifestile kweli tyotyombe kwaye ilanga litshisa amazinki kube shushu ngokugqithisileyo. Kunganzima kakhulu ukuba usapho lunamalungu amane lungazivalela kule ngxinano. Umncane kakhulu, umkhukhu awunamawindo, umkhukhu awunafriji, awuna la ungagezela khona. Siyahlupheka mafanele upheke, ufanele ucoshela abantwana phandle. Mafanele ugeze, ufanele ucoshela abantwana phandle. uMonica Monare unabantwana babini kunye nomzukulwana. Ulala phansi, akanasikhenkcezisi, ifriji ngolwasemzini. Yiloo nto engenakho ukuthenga kakhulu ukutya kuba kuzokonakala. Kuhlala iintsapho eziluthoba apha kwaye zisebenzisa impompo yamanzi kunye negumbi langasese elinye. I-Dips Load yindawo yokuhlala enobungozi, ingakumbi kubantwana abakhulela emngciphekweni wokungcola. Kubalulekile ukuthobela imiqathango, kodwa ayinakunyanzeliswa, kusekude engqinibeni.